¿A dónde vamos a ir ahora, Nero? Vamos a tratar de ir a la 25, 26, a vos la 25, 26. Depende de cuánto pique el viento. Bueno, ¿a quién llevar? Vamos a llevar a los chicos de Córdoba, los amigos de Córdoba y a los amigos que asisten. Medio gay. Sí, bastante gay. Quieren cobrar la...